So I tend to stay away from the series button. I would rather take a few extra seconds, an extra minute or two, and capture 3 separate images, save them separately. When you do the series, essentially what it does is it lets you hit capture once. You'll capture an image, save it, capture an image, save it, capture an image, save it. It's a lot quicker, but you don't get to review them after each capture immediately. I personally recommend to people to capture the image, you take a quick look at it, make sure that you're in range, and then just capture. They don't have to move. You can just hit save, capture another one. As long as it looks good, hit save, capture another one, hit save. What is the series capture going to be used for? So that's more so if you're in a rush. It's there, so if you don't have the time to take to do that, it doesn't take much longer. Some people don't want to wait though and do 3 separate captures. Okay. The right way to do it is always individual captures. That's kind of the quick way if you're just in a hurry. So how many images per minute that you can do? It'll just do it one after the other. So it'll do it quickly. Until how many? I don't know if it has a maximum. You don't know. I don't know. I've never tested to see if it does. I'm sure you could, but you're going to get some bad data because they're not going to sit still that entire time. Right. But I think normally that's recommended for 3 to 5 images, and it'll capture very quick. But my recommendations would always be just it only takes about an extra minute to do it by hand. Okay. But then you can also review them afterwards every time. ก็เมื่อกี้อย่างที่เขาบอกนะว่าแบบถ้าไม่มีเวลาแล้วเร็วก็ถ่ายไปเลยเพราะว่าแต่ถ้าตัวเขาเล่นเขาเมนก็คือเทคถ่ายภาพเสร็จแล้วก็เทคแล้วก็ถ่ายภาพไปอันนี้น่าจะอันที่เขาพูดตะกี้นี้ได้ค่ะแต่ถ้าอาจารย์ไม่มีเวลาสมมติว่าต่อคนอาจารย์เล่นมากอาสาสมัครเรียนเยอะมากก็ใช้โหมดซีรีส์ But the series is the machine itself it very precise. Right. Right, and I'm not worried about the machine doing anything. I'm worried about the person. Right. If the person moves a little bit, so as we see, our capture size is very small. So if it captures the first image, and then the person turns a little, then your next 2, you're just going to say these are fine. I'm good, even though like you're capturing here, they turn just a little, and now you're capturing half that. Okay. And you didn't get to see that on the screen. It just does it and saves it. Where if you capture and then review it again, and if we do the series capture, we can pick up each one to do analyze, right? So with the series, มันจะเซฟมันจะถามเลย มันจะได้เป็นแต่ละโฟลใช่ป่ะแต่ละโฟลเดอร์ ตั้งชื่อว่าคุณจะถ่ายรูปเราก็ตั้งชื่อว่า1 2 3 4 5 อาสาแล้วเราจะวิเคราะห์ทีละอันได้เข้ามาเลยดึงค่ะเดี๋ยวลองดูค่ะเดี๋ยวเขาถ่ายให้ดูอาจารย์ก็เลือกแล้ววิเคราะห์ทีละอันได้ค่ะเรื่องวิเคราะห์ได้แต่ก็อย่างที่บอกคือถ้าเรากดถ่ายแต่ละครั้งนะคะถ้าเราเลือกแต่ภาพอะมันจะถ่ายแล้วเราก็จะเห็นภาพทุกครั้งที่ถ่ายแต่ถ้าอันนี้ค่ะมันจะเห็นแค่ครั้งแรกครั้งเดียวถ้าเป็นซีรีส์แล้วเขาก็จะแฟลชมันก็จะยิงไปแล้วพอภาพที่3อาจารย์ถึงจะมาเห็นครบ3ภาพแล้วเราก็ไม่รู้ว่าภาพที่2กับภาพที่3เนี่ยมันชัดไหมอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันจะเก็บไว้ขอดแล้วเราเลือกมาใช้ได้ใช่ค่ะ Okay. So if we do a series, if I hit the save, ต้องกด it's เซ going to ฟ ask ก่อน me นะคะ where I want these. ในกรณีถ่ายแบบซีรีส์นะคะต้องกดเซฟก่อนนะคะในรูปเซฟแล้วก็ไปตั้งโฟลเดอร์มันจะถามว่าให้ตั้งอะไรค่ะเป็นซีรีส์ใช่ไหมอันนี้ซีรีส์เข้ามาในนี้And then I can come over here and say, okay, I want three images. Okay. Hold nice and still. Okay, delay. So that's just how much time is in between each image.
And โอเค ดีเลยคือต่ออม ต่อ เตอร์ ภา มิน พ คือ ต่อภาพเวลาเรายิง millisecond right there's a millisecond okay เราคนตั้งครับที่เท่าไหร่ เขากำหนดมาที่300เนี่ยแหละค่ะตัวซอฟต์แวร์เขาถูกกำหนดมาหรือเราเปลี่ยนได้นะแต่คือจริงๆเขาก็เลยคอมเมนต์ไว้ที่300 Okay. So and then we come over here. กด Hold nice and Start still Series for me. นะคะมันจะไม่ So มีมัน come จะ over and hit Start Series. มันจะไม่ใช่คำว่า Initial It'll Live flash. มันต้องกดคำว่า It Start captures a few Series times. already เนี่ยค่ะ And then it มัน saves จะออก them มาเล to ย there. 3 ครั้ง So, มันจะอะไรนะ ซึ่งเราจะไม่เห็นว่ามันได้หรือไม่ได้เหมือนตอนที่เราถ่ายตอน1 ภาพเห็นไหมคะมันจะออกมาเลยอย่างนี้ so and then we would come in here and view this individually. So and it does look like I was off a little bit. My angle, I was a little too turned. So I would go and turn it a little more. So, but this is definitely something that you could do if you wanted to capture a few kind of right in a row. And this saves directly into your subject's database as well. อันนี้จะใช้ในกรณีที่แต่ก็ต้องมั่นใจว่าเราถ่ายมันโอเคแล้วต้องบอกให้อาสาสมัครเราอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้เอกภาษามาเฉลี่ย ใช่ค่ะ แต่ว่าในแต่ละภาพสามารถเลือกออกมาเลือกภาพที่ดีที่สุดออกมาเพื่อใช้ได้อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนคำนวณผลอีกทีนึงว่ามันต่างกันยังไงนะซีรีส์แบบ ธรรมดาใช่ค่ะได้ And you could set to that to whatever number you would like. I'm not sure if there is a cap, if there's a maximum on that. I would imagine you wouldn't want to do more than like 10 or so without them moving too much. โอเค นอกนั้นก็มีแค่ตรงที่เลือกเป็นแบบว่าคาลิเบตก็คือต้องเปลี่ยนจากโหมดสกินเป็นโหมด แล้ว เทคนิคอะไรอย่าง แล้ เงี้ วย ตะกี้นี้มันมีแบบเป็นลิงเคิลกับไอ้นั่นอีกพารามิเตอร์นึงนะคะน้องอ้อมyou can to open come back Open. back to the software parameters okay โอเค เนี่ยเหรอคะ yes สกิน สกินท้ายนะครับ Right. So surface type. right. So you want to leave it on skin and wrinkles. So everything else is going to be for. So these originally, before being used for skin, these were originally used for machining, for very very highly precise measurements on things like machines and wood. surface of the material Right. So of the material. So and then they started getting used for จะมี skin. เลือกมี so technical surface replica okay you ซิ can ลิ use ก้า it ก็คือใช้ตัว ที่ polymer ค่ะ So these other settings are Oh, for okay. how แต่เราไม่ได้ how ต้องใช้ sensitive it is to movement. แล้วเทคเซอร์เฟส เอ็กซ์เรย์เอาไว้ทำ So ตัว if you were to คาลิ set เบต this on technical, what then happens is if they're moving a little bit, you're going to get a lot of noise, a lot of issues in your data. what do you do with the difference between wrinkle and smooth skin So again, just kind of the sensitivity. Smooth skin, it's much more sensitive because it's looking for finer details. We still kind of recommend going with wrinkles. Okay. Smooth skin's going to, if there's movement, it's much more sensitive to a little bit of movement. The head device helps that, but as you were watching, there was still the person still moving in there. If you get someone that can sit very still, you could use smooth skin. Everything we capture on is wrinkles. That's just it gives us the most accurate data, the most repeatably accurate data. okay so we live with the skin and the wrinkle Yes, we recommend leaving it on เนี่ย skin ค่ะ and เขาก็ wrinkles. บอกว่าเขาให้ใช้โหมดสกินกับริงเคิล So and technical surface is going to be extremely sensitive. ข้างเซฟอ่ะคือใช้ ตรงเนี้ยเหรอคะ And then replicas are some people make like a silicone replica of the skin, and they'll measure that replica. เรฟเฟรนซ์ค่ะ เปิดขึ้นมา right but how can you use it with this one Right. So we have other devices that Right, slow that- down for specifically for replicas and
because this is only for the อันนี้ก็เป็นโอเวอร์เลย์ที่ แล้ว เรา เป็น กด ซอฟต์แว ให้ ร์ ดูแล้ว ที่ เนี่ยนะคะ มี ก็คืออันนี้เป็นโหมดโอเวอร์เลย์อันนี้ก็เป็นโหมดตั้งค่าแต่โดยปกติถ้าเราไม่ได้ไปทำอย่างอื่นเราใช้งานแค่ตรงนี้ก็คือใช้ตามโหมดที่เขาแนะนำนะคะ คือสกินกับรีคอร์ ใช่อันนี้ก็เป็นโหมดซีรีส์เราไม่ต้องถ่ายแบบซีรีส์ก็ไม่ต้องใช้ แล้วที่เป็นสตรีทกับ evaluate ข้างล่างนะทำอะไรครับ ไหนเอ่ย ที่เป็นไอคอนแถบตาข้างล่าง he talk about the evaluation and evaluate and step evaluate and So evaluate is where we do all our analysis. Stripe is more so used during calibration, just to see where the lines are. we'll go for that we'll go through that later Right. If you put your hand, เอามือ you can just เอามือ put your hand right around there, just so that it's. So what the stripe does is it just shows you, if you keep clicking it, the stripes get smaller and smaller, and then they go back to full. okay So not during capture, it's not anything that you would use. It's more of a during calibrations we can look at that and just kind of so yeah we divide it into the smaller make sure that it's not skewed or anything like that. Nothing that we would ever expect you guys to. we not normally use that Right. And then evaluation will go into with the measurements and everything. So if you weren't saving, if you just did a capture, you wanted to check some analysis on it right then and there, you would hit evaluate. after capture After capture. after capture Mm-hmm. ไว้ใช้ทำไมแล้วครับ You can. เอาไว้ในช่วงของ calibrate ของ calibrate เครื่อง So if immediately we captured one, hit save, we could then hit evaluate and do some measurements on that. okay evaluate ก็เอาไว้ตอนที่เราทำวิเคราะห์ คนไทยเสร็จปั๊บจะไปเข้าโหมดเซนโคนาลิซิสแล้วต้องกด evaluate ก่อนค่ะ เที่ยง12แล้วจะเบรกก่อนไหม เดี๋ยวก่อน กินข้าว ทานข้าวก่อน อาจารย์ทานข้าวกับทางเรานะคะ